Tudo nosso, em casa quem manda é nós. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendem. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.